Búginniń eń arzan kvartiralarınıń biri usı boladı. Pútkil internet tarmaqlarındaǵı eń qolaylı baha dep usını aytsaq boladı. 27-kishi rayon, háwes etiwge ılayıq kvartira, tayın kvartira satılıwǵa qoyıldı. Kelip, birinshilerden bolıp alıp qalıwıńızdı usınıs etemiz. Mini markettiń domı, birinshi etaj, 83 metr kvadrat boladı. Ázizler, 83, bul ayırım úsh xanalı úylerden de keń boladı. Sonıń ushın da usınday keń, úlken bir tazalıq buwını boladı, keń bir miymanxanası boladı, asxanası da keń boladı. 440 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań, izinde krediti joq, ayırım zatları qaladı dep tur. Demek, bul jerde asıǵıwımız kerek. Mini market, joldıń boyındaǵı ájayıp dom, eń birinshilerden bolıp salınǵanı usı boladı. 90 kodı menen 664 04 05 hám de 90 kodı menen 664 04 42 nomerine shıǵasız, layk basıp, doslarǵa jibereyik. Saw-salamat bolıńızlar.